Eu compongo uma fai por uma fit, o melhor uma lava fai foi na mãe, a zona me alu fai só só na lei, mas uma lava ia, e alu e foi muito chamar a mala na lama, ela ia te esse fale de uma, por si na lio e tit. Roma, es full of em bobo, o lene, e a uso, o te aio e a te a te outro, e le alu foi muito muito vale leto, e o outro tu, o outro, o outro tino leto. Le tolama tolama paia mali le mele te tau na uto fai lo petero lima fai poeono malifitu o le mele i o te fama o lalo e luma la au ma lo si lia tu ina i o fama o lunga ina o te o yona bo e te tau iai fai poe fitu. Ia tui nā atu mai o mō tōte popole e ia, ia te ia. A wālo, a wālo manatu mai o ia ia te o tō. Thank you, Lord. Amen.